Dobry den. Stary medwid nic na spyt, mysia poboimy, po tych chodymy, jak siadłby to na ścisk, jak siadłby to na ścisk. Pierwsza chodyna, medwid spyt, druga chodyna, medwid chrapę, trzecia chodyna, medwid łapę. No to Sara wchody, tak? W przedszkolu nauka języka lemkівського wyszła od inicjatywy rodziców. To po prostu one na wniosek do dyrektora placówki wystosowali pismo, że chcą, żeby ich dzieci wczyli się w przedszkolu języka lemkівського. Pozbierali wnioski, bo tam musiała być ta odpowiednia ilość tych wniosków, pozbierali i było więcej niż 7, bo mieliśmy bardzo dużo tych wniosków. Od września 2015 roku, 15-16 rok szkolny, zaczęła się nauka języka lemkівського. Dobra, jeszcze raz. Głosno stara. Medwid nic no spyt, stary medwid nic no spyt. Złapem się jak siadł budy to na ścisk, jak siadł budy to na ścisk. Pierwsza chodyna, medwid spyt, druga chodyna, medwid chrapę, trzecia chodyna, medwid łapie. W 15-16 mieliśmy 15 dzieci, w tym jedno dziecko było w ogóle niezwiązane z tą kulturą. W tym roku jest 17 dzieci. Z czym 6 dzieci idzie w tym roku do pierwszej klasy, czyli opuszcza to przedszkole. Zostanie nam 11, ale dochodzi nowy, maleńkie dzieciaczki dojdą z toho, że już tam po kartach orientujemy się. To był nowy matynowy na rybok. Łapę, dobra. Znaczy, może teraz sobie puszczę siatkę tu. Bo jeszcze ja tu mam. Co to jest? Co to jest? Jeszcze raz. No, Natala powiedz. Koroła. To jest? Kołchut. Nic na głos. A jak kołchut robić? Kołchut. Dobra. Hit. Hit jak robić? Konyk. Tak. Kin. Możemy powiedzieć. Konyk. A to? Kaczka dziwaczka. To jest normalne, to ma jeszcze normalne. To co jest? Soran. No, dobry. Nie. Ucia. Właśnie. Ucia. To ma jeszcze normalne. Oto. Za to, że jestem w ogóle w przedszkolu, to jest chyba łatwiejsze sobie to wszystko poukładać. Z dziećmi to bardziej na zasadzie zabawy, tak jak my tu widzieli, że one się bawią, bo werszyki, śpiwanok, w taki sposób można do dzieci trafić, bo думам, że gdyby tylko im gadaty słowa, one miałyby powtariaty, to by nie tady doroga była. Ale właśnie po prostu to, że wcześniej werszyki, że potem możecie pokazać, czy występowali właśnie na Den Babci. W tamtym roku występowaliśmy dni Maluchy na scenie. To jest w Domu Kultury organizowany, gdzie każda grupa przygotowuje śpiwanku i tanec. I też my występowali. W tym roku z przyczyn
ćwiczeń takich po prostu losowych ja nie mogłam być i to się nie odbyło, akurat dla tych dity lemkiłskich, bo pozostałe grupy występowały. To każdy sobie wezmę po jednym. Dobra, jak ktoś jeszcze nie ma, to zaraz damy. Zora nie ma. Ja nie mam. Tak jak tylko teraz. Ja nie mam. To jest. Jaki? To jeszcze nie ma. Ja już mam obnawiasza. Co chcesz, Eliasz? Ale ja muszę piec tam. A powiedz mi, co chcesz? Masz koguta. Szybkie? Też właśnie prowadziliśmy w tym roku wertep, gdzie był pokazany i dla rodziców tu w przedszkolu, dla dzieci z przedszkola. Byliśmy w cerkwi prawosławnej, było pokazywane i w Domu Kultury na przeglądzie twórczości świątecznej też wzięli udział. Także pokazują się. Z okazji Dnia Babci, Dnia Mamy też w grupie, z jednej grupy, tej najstarszej, organizowane były, to też tam zaśpiewali śpiewanku, pojęli werszyk. Korzystamy. Kotek. Kto ma kotyka? To wstaje i lety. Kto ma kotyka, wstaje i łeta na swoje miejsce. Ale szybko. I szybko wydaje dźwięky kotka. Jak kot kotyka? I siadamy sobie. Kogut. To wstajesz szybko, to wstajesz, musisz snaty. Nie jako udrowy. Nie wiem, nie pamiętam. Zoran, jako udrowy. Kukuryku. Pomoże ty tutaj. Kukuryku. Ucia. Ucia. Kto ma uciu? No to dajesz. Same, no pojedyncze na to, bo tak była zmniejsza. Ja zaraz pojedę. Ja do nie pojedę. Koroła i kaczka. Koroła i kaczka. Teraz dajesz krowa. Ja mam krowa. Nie mam krowa. A kto ma jeszcze korołu? Kuba, spysz. Kuba, spysz. Kuba. To jeszcze raz koroła i pes. Koroła i pes. Koroła i pies. Dobra, szybko wyleczy jeszcze piosenkę. Konik i kaczka. Kaczka była. Poleczysz teraz koleczysz. A ty nie miałeś psa. Nie. Dobra. Jak on reaguje do Zahali? Lubią co występowaty? Chyba tak, chyba już lubią i lubią cię pokazać, bo wtedy jest takie ważne, tak się czują ważni. A jeszcze to powiem, że w tamtym roku w Lici, w Lipcy występowaliśmy na zaproszenia jegomościa z Lubina od Ciarepeły, właśnie w Czmielowi na powitaniu Lita. I chętnie też to te dzieci się zaprezentowały, także to śpiewali, werszyki gadali, śpiewali, hulali. Także tak szeroko piszą. Dobra, to siadamy. Szanowni. Dlaczego mi dajesz Nie, koty, koroła, uci. Co to jest? Jak to nazywa? Jak to się nazywa? Co to są? To są? Głosno. To są? Zwierzęta. Dobra. Oddane. Dobra. Ojcze, do one mieszkają tu zwierzęta jeszcze. W Lisi? Na D? Jak po imię? Zielone. Gdzie mieszkają? Na seli. Tak? Na seli. Oprócz toho tworzyli kalendar Lemkolandu w 2016, rysunki, maluanki swoje wysyłali z Mehen, sudznym ich też w Lemkolandzie, także tak kusiczka ponad to. Nie? To korzystacie z Lemkolandu na zajęciach? Korzystamy z Lemkolandu, to jest duża taka pitpora, tam właśnie dużo jest i 3 werszyki właśnie, 3 taka śpiewanoczka z Lemkolandu, maluanki, nawet takie słowa, słownictwo, też obrazki, także to korzystamy. Tu staram się, żeby dzieci sobie zamawiali i w miarę możliwości korzystamy. Teraz sobie wstanemy i za to, że mamy już niedługo koniec roku, przypomnemy sobie werszyk, który z myśla wczyli mam o kniżkę. Pamiętacie? Tak? Możecie sobie siasty, albo sobie siasty, łoste sobie kresełka jeszcze, przypomnemy. Pozdrawiam.
jeszcze sąsiastry. Chodź z Kubą się zamień, bo gdy pogadamy, to Kuba, chodź sobie siadasz, a tam Ola i ja jeszcze raz powiemy sobie, dobra? Jeszcze. Mamko, Myszku, Tintu, papier i Kamyczku, bo ja idę do szkoły, czy ty siano wody, oni dają, że do szkoły dity znają dobry wolu, znają kraśnie śpiewaty i czekasz do daty. ja by szybko chodził znaty i czesność na sprawą maty, kuchni mam go knyrzenku, oclę taku maleńku. Właśnie, brakuje, no można by było powiedzieć dużo takich rzeczy, bo takich tematycznych, jak, bo staram się prowadzić to te zajęcia tu z inni, bo to musimy dopić cały program, i też się odnosити. I tematyki takie, jak idą nam tu w przedszkolu. I brakuje właśnie takich tematycznych, czy takich nawet malułanok, czy takich werszykił to śpiwanok i takie dla dzieci, żeby to było dla dzieci nawet taka płyta ze śpiwankami, czy taki tomik takich werszykił, które można by było systematycznie im tu wprowadzać i ich wczyty, bo no ukryłam, że wybieram werszyki, czy z mamką mi knyżku, to też to było takie poważniejsze werszyki, to są, z w Lemkolandii jest takich bardzo w czasopiśmie tym Lemkoland, takich dla młodszych, a takich właśnie typowo takich małych dzieci, jak tu od 3 do 6 roków, to właśnie toho jest mało. Najlepsze byłoby takie rachułanki, zagadki. Tak, takie nawet zabawy wprowadzać, takie właśnie typowo dla takich dzieci przedszkolnych, nie? Że chodzi tu do przedszkola. Dobrze, a jaką jeszcze pamiętacie werszykę? Co my się wczyli? Jak jeszcze znacie? Filip też ma. No. Ostatnio my się wczyli, jak i zazulenie wyszło sobie. No więc. Pamiętacie? No, sobie przypominamy. Ja też przypomnę mi werszyk o zazulęci, no. Zuleko myła, dymy też kukała, Kecjo na Ket jest soj na buczku, werszo czozorwała. Budu jak kukała na zelenej sośni, bo mi na buczku werszo. Tak, na pewno to jest taka misja, ale też i taka jest presja kusiczka, że no po prostu co się trzeba zrobić, żeby to te dzieci otal wyszły z niczym, tak? I to jest takie, no ciężko, no nie powiem, że to jest łatwe, to jest ciężko, bo no musia czym syłyty, trzeba ich nawczyty i jeszcze od kalcy to wszystko sobie wzięty, przygotować materiały na to wszystko. To teraz zaśpiewamy sobie śpiwanoczkę jeszcze, dobra? Zaczynamy, ja sobie zaśpiewam. Kryszczel, albo wstanę, bo dała mi prześpiewać. Tak? Wstaję. Zaraz chodź wyżej. Chodź wyżej. I 3, 4. Jak sobie zaśpiewam na wysokiej chóry, jak sobie zaśpiewam na wysokiej chóry, to mi głos idę, hej, to mi głos idę, po wyjściowym dwory, to mi głos idę, hej, to mi głos idę, po wyjściowym dwory. Dla nich jest to naturalne, że one znaczy tu idą, ale też zależy też od dnia. Czasami jak się już rozbawiać w grupie, bo ja ich na przykład idę zbieram na zajęcia, czyli wyrwany sud. I jak na przykład zabieram i wszyscy tam wojdą, no to czasami mi się tam nie chce iść. No, ale już po tym, no to sud. Nie? No ale to, że występują, że sud, że znają tyle, to też jest chyba, że idą. Nie?
A z tą grupą tu on się tak mocno zintegrowany, dobrze się znają? Znają się. To znaczy one są ze wszystkich grup z różnych, bo to w zasadzie z 5 grup przedszkola, że one są wszystkie z jednej grupy, ale zżyli się tu razem, że jak są. Zresztą znają się też, także spokojnie. Idu do miły do mania czekają, bo moja mamoczka wodyczkę nie mają, bo moja mamoczka wodyczkę nie mają, ale budu na tym, jak przyjdą do domu, idu im na braty. Jak przyjdą do domu, idu im na braty. To też złe roczny, desiana zbierali, mamy nysle roczky. Desiana zbierali, mamy nysle roczky. Duże jest nas matko, duże lity mała, a teper na stali sama jest ostała. A teper na stali sama jest ostała. Tak, z toho względu, że dzieci znają pisanie polskie tu, po polsku i one sobie odczytują. Mimo, że to jest po lemkiłsku napisane, one sobie poradzią i przeczytają. Ale dumam sobie, żeby w przyszłym roku już pomału wprowadzaty im bukwy lemkiłskie. Także będziemy nad tym pracować. Dla tych najstarszych dzietoczek, które będą w przedszkolu, to one na pewno będą już poznawaty. Może nie wczyty się pisaty, ale samo, żeby się obyli, osmotryli, że to jest insza bukwa. Nie litera, tylko bukwa. Jadę czekoladę. Proszę. Może na frydy. No to tu witamy sobie po serdyni. Składamy się. Ale biorę czekoladę, nie? Biorę czekoladę. Wygląd. Wygląd to jest. To jest wygląd. My siadamy na kresła, nie? To jest wygląd. To jest wygląd. No kto pokaże? No, wygląd jeszcze jest. To jest wygląd szeroki. Na Wikno. niebie. A to jest wikno. Wikno to... No to letymy szybko, jeszcze Ej, raz. tam się dzieci bawią. Letymy, pokazujemy. To jest wygląd. To mój bądam? To jest osiły miła, czego Zosim słuchała. Ścina. Ścina. Dotykamy. Kresło. Kresło. Tylko małuchy, Tablecie. Fabrysia, tablica. miąższa do wysłanym się do ład wyszła. Oj, oj, Stołek z tyłu. Bierze. tą doliną naszą lekko płyną. Lem, Wygląd. lem, i długą doliną. Połała. Wołała, nie wołała. Jest połała. A że to jest połała. A że to jest sufit. Subi. Połała. Tylko. Pidłowa. Raz. Wygląd. Nie chyba. Ścina. Ścina. Komyn. Nie to ten ścina. Komy. Komyn. A? To
europejską. Tak, też tam jest dobry krok. To dyskono, tak? Tu na wystawie Pidłowa. Połała. I co, teraz się boi? Teraz byśmy spróbowali sobie zawolali, ale to byśmy musieli sobie sami sobie. Dobra, to witamy sobie ten na choru do sali, bo tam wydały ceniście, a my sobie sprawulamy to jeszcze na zakończenie roku. Dobra? Tak? No to sobie. Tak, rodzice też się angażują tu właśnie. Samo to, że ich przyprowadzają, że ich zapisali już na to. Jak mamy takie wystupy, to też i stroje muszą zorganizować, bo wystupują w swoich strojach. Czyli i gorset, i spinniczka, czy tam bluzoczki. Czyli mamy w pełnym okazałości, jak to się gada. Przywoziat i pomagają organizować, na przykład jak na jasełkach, czyli to te stroje szybkie, też tu przygotowali. Dowozili to te dzieci, bo było ich trochę i przywезти, bo to było popołudniami, przywезти i do przedszkola, czy to przywезти do Domu Kultury, czy też do cerkwy, bo one szybkie chodzą do jednej cerkwy. Czyli angażują się i zależy. Organizują też Mikołaja tu w przedszkolu. Też było na 19 grudnia organizowany, był drugi Mikołaj, także mają takie dodatkowe jeszcze... Mają bonusy to. Tak. Mama zapisała na Lękiwskich dziecko z tego względu, że mieszka i wychowuje się wśród dzieci lękiwskich. I po prostu, żeby znał też by sidłaty po lękiwsky, za to przyprowadzała, prosiła, żeby chodził. A jak się pracuje z takim dzieckiem, które właśnie nie ma styczności? Akurat to chłopiec łapał szybko. Także łapał szybko. Jest, znaczy może też poiste, że tu w przedszkolu też jak na przykład robiliśmy próby przed takimi występami, czy w tamtym roku byli jasełka w przedszkolu, przygotowali 2 grupy i myśmy wprowadzili, że było część kolad naszych. I gdy tylko to się osłuchali, było tak, że oni śpiewali lękiwskie kolady, czasami nawet lepsze niż to. Także to szybko to słownictwo było prezyty łapane, no dzieci łapą szybko, także to jest i dla nich to nie robi tam różnicy za wielko. Nawet sobie nie zdawali może z tego szybko świadomości takiej, że one też stosują się w czat. Czy to znaczy, że dla tych dzieci polskich, nie lękiwskich, że dla nich to jest naturalne, że kolegi, koleżanki idą na zajęcia? Tak, naturalne. Jak ja wchodzę, się pokazuję w sali, one gadają na Łemkowskiej, dzieci, macie Łemkowski. No to jest fajnie, bo to widno też taką integrację, że nie jest żadnych podziałów, że się dzieci nawet nie zwracają uwagi, że jest... Nie, jest spokojnie, jest właśnie bez żadnych takich barier. Bardzo fajna atmosfera jest. Tak. A dyrekcja to bardzo przychylnie się nastawiła do tej inicjatywy lękiwskiej. Tak, jest na szybko, jak chcemy występować, nie ma żadnych problemów, także też bierzemy udział w wszystkich takich uroczystościach, w których możemy się pokazać, to tu się pokazujemy. Nie? Dobieramy się od mamy.
czego Wam można życzyć? To znaczy, що byste хотіли, наприклад, з тими дітьми в тій праці свої, не знаю, осягнути, або в котру сторону byste się хотіли розвивати з tą grupą? Czy może jakieś większe akcje teatralne na przykład? Не повім, що не думала już, żeby na przykład na podstawie jakiejś bajki щось зробити taki, ale to może, to też już trzeba poczekać na grupę, która będzie odpowiednia, żeby w takim czymś wystąpić. Myślę, że dakole może щось такого się pojawić, że pójdzie taką bajku, czy taki werszyk po lękiwskiej przedstawiać to, ale to też będzie właśnie wielkie zaangażowanie rodziców, bo na pewno takie stroje pomyśl w przygotowaniu, w nawczeniu się takiej kwestii. Zobaczymy, jak to będzie, ale wytrwałości na pewno. A jeszcze jedno zdanie, co Wam osobiście daje właśnie takie wczynia Lękiwskiego i praca właśnie z tymi najmłodszym pokoleniom? To jest taka radość, że to lękiwskie bude i tak szybko jeszcze nie zagynę, że możą się wczyty i to te małe, że możą czerpać swoją kulturę, właśnie już od najmłodszych poznałaty i czerpaty, żeby znali, że coś takiego jest, że to i było, jest i mam nadzieję, że to bude. I to Was ciszy. To jest takie fajne, jak się czuję po swojemu, jak idę się na łydycy ulicą, a powiedz mi dobry den, albo po lękiwskie gada, to jest aż tak za serce tak puścić kałapę. To jest takie fajne. Dity na ulicy nie hańbiać się myśliła typu słomu i wse jak Was łydiać, to... Tak, jak tego to gadają dobry den, no i nawet tu w przedszkolu, jak ja wchodzę, to gadają do mnie dobry den, czy jestem na stołówce, czy desy dobry den, także kojarzę od mnie z lękiwskim. No to super, fajnie. To Pani Natalio, krajnie Wam dziękuję. Może życzymy Wam tych sukcesów, żeby dzieci jeszcze przychodziło łatwe dzieci do przedszkola, żeby się wczyło lękiwskiego i żeby robić te nowe, ciekawsze rzeczy i materiały. To też życzymy, żeby się No, pojawiły. materiały właśnie, to brakuje. To teraz może te pity do swoich grup już, dobra? Nie na dworze. Nasze Kubera, to zaraz